Enkontru bilaterál entre Prezidente Timor-Leste ho Bulgária diskute kooperasaun iha área saúde, agrikultura no militár. Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika Bulgária iha Palásiu Prezidénsia Sofia, hodi hametin relasaun bilaterál. Iha enkontru ne'e diskute mós kona-ba kooperasaun entre país rua iha área saúde, liuliu kapasitasaun ba médiku sira, no mós diskute kooperasaun iha área agrikultura, hanesan seguransa alimentár, no diskute Akademia Forsa Navál nian. Hasoru ho Prezidente da Repúblika, imi ko'alia sobre posibilidade se bele iha karik kooperasaun bilaterál. I ne'e depois ha'u sei reporta ba Primeiru-Ministru, ba Governu, para haree oinsá bele formaliza karik akordu ruma ke sira bele kontribui ba ita. Balun ha'u-nia ideia, sira iha indústria farmásia, medikamentus sofistikadu, rekoñesidu iha Europa tomak. Sira-nia eskola medisina di'ak, sira-nia dentista sira famozu iha mundu. I entaun ha'u hanoin podia posibilidade ida sira bele simu ita-nia doutór sira iha ne'e. Sira bele doutór ona iha Timor-Leste ne'e, bele mai fulan 3, fulan 6, tinan ida, servisu iha ne'e para haree i aprende liután buat sira ne'e. Tantu sira gosta ideia sira ne'e, mas ne'e sei liu husi governu, depois Primeiru-Ministru mak determina. Viajen simples, sira simu ha'u di'ak tebetebes, apoiu tomak husi sira-nia protokolu, sira-nia governu, i sira boot iha agrikultura, boot tebetebes, númeru 1 iha top iha mundu, iha artificial intelligence. Sira mós boot tebetebes, indústria barak, ba fa'an kilat, fabrika ekipamentu militár oioin ke sira fornese ba NATO i ba rai barak. Prezidente Bulgária hato'o agradesimentu ba Horta, tanba foin primeira vez Xefe Estadu Timor-Leste ho Bulgária halo enkontru bilaterál hodi kria relasaun ne'ebé di'ak no mós kria kooperasaun oioin. Xefe Estadu Bulgária mós husu Horta atu mai vizita tan Bulgária iha futuru. Aleinde ne'e, Ramos Horta mós konvida Prezidente Bulgária atu vizita Timor-Leste iha futuru. Agostinho da Costa, GMN.